Семен Прокопьевич Кадышевтың музейі чоқчыл алды 10 жыл тоқын паршы, бұтырады саблықайжыны мұқшы чұртан. Байрымға келген алжылыр музейге тұзылық сайықтыр читіргенір, соның музейнің танысқынар. Кемінді пастағызыны болды, хайжының туған чағынар, пазачыр соғжылары тізін пірлі хати болбанар. Кішігді бұтырады ұда болжын Галина Мамышева епісті андығы қалғының танықтан. Саблық чырсоғжызын арлы пағыбының чұртық жызы бұ байрымға өнетін келпарған. Ол кішігді хайжының нымық салғының есчен болтыр. Сағызымды Семен Прокопьевичтің найлы ептік болмазы қалған. Ол найлы ептік, хайға шоқтық. Иптік бөдістік, аның тонанғаны да, ол тұста да, нәйлі тігі иптік болжан. Хыйға қарақтық, хыйға шоқтық. Аның қажанда мен іспем, аның қадеді біде ұра-шара шоқтан шатқаны, или қоумай қадеді, кізі дәңер қоумай шоқтан шатқаны, бірде аны істелбен. Нәйлі иптік, аны олығыла жаңнар, прайш оны олығыла жаң. Музейдегі сомнырда Семен Прокопьевичтің чұртыс чолын үлі көрірге чарир. Хайжы нымықшылар родының сыхан ұржы сөмен, нымықтырны читан салжын. Четексі сабға сыхан елбі кадылық ча сонды, хажынағы бінді стезік институты азылғынды, аның нымықтарын пасып чарық асғарғынды. Семен Кадышев алыптығы нымықтырдан пасқа кипчоқтар, нымықтар пілжен аға хоза кебілістер пасжын. Хакасчуның пазыл бен пүткін чая чызын тексі телекайге тұрыстық четірген кізі тіптанықтанар, чоқ жылдағы клубта чоқ тұтқын алжылар. Пюн піс іділі келбепс мана бу тұрышкен алзар. Ол мана бу ширны позның кебелістерінді, алыптық нымақтарынды, сарна жын, көдір жын, хайха жын мана бу ширлерге. Мен саған чам мындық Семен Прокопьевич Кадышев, осқыз кізі тіпшелер Кадышев тарның родынды пришусшылды пірлі кізі төріпші. Ше мана бу ширды хажынды төрер идок кішежек Кадышев. Хайжи, хакасчоннан. Клубта пайрамнык ир узырдылган. Культура пазэстэнэс пазэ чурта стилизы министрлеры дёксы ихтыг килтерлер. Мындох өрткэ кірген тюр чуртаг жана пыдырылган троларнан клюстеры пирылган. Хиялга кірген чонға өлгу чақсы полсча. Анзы хайжы нымықчынан хумыртқы ерінді тектан пулбан. Семен Кадышев фамыр чұртысты пазы чонара нырхызын хажын да саблыжын. Аның алыптығыны мұқтарының кезектерін, хакасының саблық ыржы көкжілері мінді толдырғынар. Оларыны чоқ шылдағылар үрді іспен болғынар. Пазы пу байрамның ерді көрікжілер ахюз қазындағы көгілеріні хыныптыңнанар.